Coldiretti Casteddu nat a boche manna chi su mundu de sa campagna est a puntu malu. Custu manzanu agricoltores e allevadores si sun adobiados in dae innantis de sa prefetura pro dinuntziare una situatzione metzana e pedire interventos cantu prima. In su duamiza e bintibatoro su Sud Sardigna at pèrdiu belle chimbemiza ètaros coltivados pro sa sicagna. Segundu su Cussòrtziu de Bonìfica de sa Sardigna Meridionale, s'abba de sas dies coladas non bastat e, si non s'an a fàghere atziones cuncretas, sa situatzione diat pòdere fintzas pejorare. Sas criticidades prus mannas s'acatan in su Sud Sardigna, prus a notu in su Cixerri Artu, ue su tantu de abba est a su deghe vìrgola sete pro chentu, e in su Sulcis Bassu, chi est firmu a su trintunu pro chentu. Andat unu pagu menzus su sistema Tirso Flumendosa ma abarrat semper suta su lìmite de seguresa de su chimbanta pro chentu. Una delegatzione de Coldiretti at adobiadu su prefeto Giuseppe Castaldo pro apretare un'interventu de sa Regione, fintzas a oe abarrada a sa muda, pro s'istitutzione de una mesa interistitutzionale. A pustis de meses e meses de sicagna chi fachian previdire provedimentos pesantes pro minimare s'abba in unu tretu ampru de su 'e Nùgoro e de sa Baronia, s'abba de s'ùrtimu perìodu at abrandadu sos problemas mescamente in su bacinu de Maccheronis e de su Cedrino. S'idrogeòlogu Francesco Murgia, in mèritu a Maccheronis, at sutalineadu chi zai dae belle unu mese In cue bi sunu belle bintiduos milliones de metros cubos de abba, chi est su limite massimu chi podet càpere custa diga in fase ordinària. S'abba de supraprus andat a mare. In mèritu a s'azudu chi diat poder dare su sistema càrsicu pro minimare sas problemàticas de oje, mescamente in istiu, Francesco Murgia, chi dae medas annos mandat a dae innantis istùdios iscientìficos, Nat chi su sistema càrsicu non podet bastare pro sas puntas de utèntzia in istiu, cando arriban prus de barantabator-miza pessones. Perunu sistema càrsicu bi che lia diat poder fàghere. Ma comente si poden isòrbere tando sos problemas de Macheronis chentza isetare annos e annos? Murgia pretzisat chi Macheronis est naschiu cando bi fit unu bisonzu de abba diferente, bi nde bisonzabat meda prus paca, Una cosa chi si diat poder fàghere est s'adeguamentu de su sistema de ridistributzione chi oje perdet su sessanta pro chentu de abba in caminu. Custu manzanu iscadiat su tèrmine pro presentare sos emendamentos a sa riforma funtzionale de sa sanidade. A pustis de s'addòbiu de magioràntzia custu manzanu, presente s'assessore Armando Bartolazzi, Su campu largu est andende a dae in antis pro aprovare in presse su testu de sa riforma. Un'apretu chi non cumbinchet sa minoràntzia chi eris at detzisu de abbandonare sos traballos de sa Commissione Sanidade. In s'ìnteri pro su grupu consiliare de Fratelli d'Italia est cumintzadu in Cussizu regionale unu percursu pro s'afortiare, chin Franco Mula, su partiu de Giorgia Meloni arribat a nobe cussizeris. Franco Mula difatis at detzisu de abbandonare Alleanza Sardegna pro unu partiu natzionale chin s'obietivu de mandare a dae innantis sos progetos chi pertocan sas zonas marginales e prus a notu su 'e Nùgoro. A s'addòbiu ant partetzipadu sos dirigentes natzionales e regionales de su partiu de Giorgia Meloni e sos rapresentantes de sa coalitzione de centrudestra, mancabat petzi Forza Italia. Unu protzessu civile pro render zustìssia a duos zòvanos mortos pro neche de unu caminu pacu sicuru e pro impedire chi si registrene chentu incidentes mortales a s'annu petzi in Sardigna. At a cumintzare su bator de martu e at a bìere a Alessandro Satta, unu de sos duos pitzinnos sarvados in s'incidente chi sa die de Nadale de su duamiza e dechesete at bidu morinde sos frades nugoresos Francesco e Matteo Pintor. Contra a s'Anas, gestore de s'istatale chentubintinove ue est capitada sa disgràssia. Satta no at a èssere solu a li parare su fiancu in su chi si nat intervento adesivo, prevìdiu dae s'artìculu chentechimbe de su còdighe de procedura civile, su fradile Giovanni Pintor, frade de sas vìtimas chi s'est sarvadu dae s'incidente, e totu s'assòtziu no profit Adesso Basta chi at fundadu issu s'incras de s'incidente. A Anas l'an a pedire de pònnere in securesa totu sos caminos de sa Sardigna, ma s'obietivu de s'assòtziu, chi contat una trintina de cumponentes intre Itàlia e Isvìtzera, est fintzas cussu de cunsiderare non prus s'irballu umanu ma sa conditzione de securesa de sos caminos pro mèdiu de un'acostamentu alternativu. An rispostu in medas custu manzanu a s'apellu fatu eris in sos social de partetzipare a sa manifestatzione in dae innantis de su liceu iscientìficu Michelangelo Pira de Siniscola pro protestare contra a sa detzisione de su dirigente iscolàsticu chi chin d'una circolare, sa duchentosbarantatres de su bator de frevàriu, invitabat a istudentes e docentes de sas classes tertzas, cuartas e cuintas de s'istitutu a partetzipare a un'addòbiu chin sos referentes de Nadara Italy SPA, una sotziedade chi progetat, gestit e fràvicat in Europa e in sos Istados Unidos impiantos de fontes energèticas rinnovàbiles. S'atividade proposta fit in s'àmbitu de sos percursos pro sas cumpetèntzias trasversales e s'orientamentu. An rispostu deretu sos pitzinnos e sas pitzinnas de s'iscientìficu e de su tècnicu, su sìndicu de Siniscola, sos genitores, sos rapresentantes de sos comitados de su territòriu, chi si sun addobiados in dae innantis de su liceo pro narrer chi nono a boche manna a su chi est istadu cunsideradu un'atu de indutrinamentu, chentza mancu una boche contrària pro sos istudentes de s'istitutu propostu dae unu suzetu privadu. Sos manifestantes an chèrfiu sutalineare a manera pacìfica chi non si ch'an a istracare mai de narrer chi nono a s'ispeculatzione energètica bèndia comente transitzione energètica a dannu de sos territòrios issoro. Su bullismu e su cyberbullismu oramai sun semper prus fitianos, mescamente in sos zòvanos, chi pican a sa mìria su fìsicu, s'etnia, s'orientamentu sessuale, sa conditzione econòmica, sa religione, s'identidade de gènere e sa disabilidade. In Cuartu, su coordinamentu tzitadinu, istituidu dae su setore istrutzione pùblica, dae medas annos est traballende pro cuntrastare custos cumportamentos chin resurtados profetosos. In sos ùrtimos meses su progetu at pertocadu deche classes, chin atividades pràticas pro favorire s'isvilupu de cumpetèntzias personales, isòrbere cuntierras e cumprèndere s'àtera pessone. Su progetu pertocat fintzas sa biblioteca de Flùmini, ue sunt ammaniende un'archìviu temàticu supra bullismu e cyberbullismu a disponimentu de sa comunidade. In su duamiza e bintichimbe puru su progetu at a poder contare supra resursas novas postas a bilànciu dae s'amministratzione pro sichire a investire supra su benidore de sos zòvanos de Cuartu.